bak kiban cara tajak bak 6 uroe raya. Maka ureuëng droe nyang na lam siaran langsung, nyang na hubungan deungon ureuëng-ureuëng luwa nanggroe, neusambong luwa nanggroe. Ha, bahwa lakée dukungan, bahwa geurakan rakyat nyoe ateueh nan rakyat, kon ateueh nama keulompok. Meurasa droeneuh, darah Aceh beudôh ka di nyoe. Beuna keusadaran, beuna rasa keuteupanggilan. Seulamatkan tanoh ié teuh, seulamatkan bansa teuh, seulamatkan peujuangan. Nyoe nyang peureulée uroe nyoe keusadaran. Deungon ka tabuka publik lagée nyoe beuneupaham di ureuëng droeneuh. Bék na untuk peusalah-peusalah. Hanjeuet na nonton ureuëng droeneuh nyang po Aceh, bansa Aceh. Ka lheueh neunonton peungkhianat kiban jipeulaku tanyoe. Ka lheueh nonton partai-partai kiban jimeunari-nari ateueh peunatang tanyoe. Tôb, segel keudeh partai. Seumoga awaknyan sadar. Segel keudeh geudong wali. Bék jak meucuca sinan, jak meueuforia sinan. Nyoe nyang peureulée neupaham di ureuëng droeneuh. Meunyoe dihadang, tamuprang lom Teungku. Jroh, lanjut. Beunang peue-peue kali nyoe. Bismillahirrahmanirrahim. Kru seumangat keu mandum aneuëk bansa lôn meusigom donya, pat mantong droeneuh tinggai, saleuem peumulia lôn keu droeneuh sabe-sabe hana pri. Saban sare teuingat keu droeneuh, teuingat keu bansa teuh, teuingat keu peujuangan teuh, teuingat keu ideologi Aceh Merdeka nyang ka jipeupak liak oleh peuté peungkhianat nyang na lam nanggroe nyoe. Nyoe kheueh nyang hana ék lôn piôh rasa jih untuk lôn hôi ureuëng droeneuh, lôn peutrang peusoalan-peusoalan Aceh. Seumoga u mandum geutanyoe beuteuingat teuh sibagai bansa, sibagai bansa nyang meu-udeb ateueh huköm droe teuh, peue nyang ka geutitip oleh indatu teuh. Dalam peujuangan panjang hana laén, nyan sabe ka lôn peugah, yaitu merdeka, kon laén. Kon otonomi, kon partai, kon jak meuseunang-seunang ateueh peunderitaan bansa Aceh kon. Tapi geutanyoe siap beukorban untuk merdeka Aceh. Kon untuk jak peukaya ureuëng nyan padub droe. Kon jak meuseunang-seunang awaknyan padub droe. Kon keumudian jak meunyeurah dikhianati peujuangan. Nyan kon. Maka oleh sabab nyan judul malam nyoe geutanyoe teutap tageurakkan keukuatan rakyat untuk talakée tanggong jaweueb teuhadap peungkhianatan nyang dilakukan oleh Peuté Malik dan Zakir. Awaknyan dua droe nyan mafia nyang harus tabi peulajaran deungon peungadilan rakyat. Pakon tabi peungadilan keu peungkhianat? Kareuna bék lé meuikot peungkhianat singoh keutika geurakan peujuangan nyoe keumbali lagée sot. Bék lé beurani dikhianati peujuangan. Kareuna peungkhianat nyang teujadi dalam MoU Helsinki nyoe beurjamaah dan keumudian dipeugot sistem jamaah, dipeugot sistem peungkhianat untuk dipeukong peunjajah di Aceh. Nyan peusoalan Aceh nyang harôh neuteupeue meu-ulang-ulang, beuditamong lam ulée droe teuh mandum, beuditamong lam hati droe teuh mandum bahwa uroe nyoe peujuangan nyoe ka jipeubloe oleh Peuté Malik dan Muzakir Manaf. Uroe nyoe bansa jitipée, awaknyan dimeuseunang-seunang, jak beulibur u Eropa, jak beulibur u Jakarta, jak meuseunang-seunang ngon keuluwarga, padahai saban-saban ureuëng nyan na lam glé cit barokon, malah leubeh-leubeh awai lom gob muprang daripada ureuëng nyan. Tapi ureuëng nyan dinoe meuseunang-seunang. Oke, ijak u haji peugah, ijak u haji ba keuluwarga. Ka lheueh péng. Tapi keuh ijak u haji nyan peue keuh péng nyan péng gleh? Peue kon péng syuhada nyan? Kon péng darah jipeubloe darah syuhada nyan? Kon péng nyan peue peungusaha rayeuk jih? Kon saban-saban treun dari glé? Nyoe perbedaan udeb ka teujadi uroe nyoe. Nyoe bék sampai teujadi ukeue keutika bansa ingin bergerak kembali kepada perjuangan sinambong indatu. Nyoe nyang lôn maksud. Lôn kon kareuna keubencian, lôn hana urusan ngon Malik nyan. Mafia Singapura nyan lôn hana urusan. Dan si Muzakir Manaf pun lôn hana urusan. Hana urusan sapeue. Tapi urusan si Malik Mahmud dan Muzakir, urusan bansa, urusan ideologi, urusan peujuangan nyang ka dikhianati. Nyoe kheueh nyang lôn peugah haba sabe. Maka oleh sebab nyan, hana lé jalan laén. Meunyoe kon tageurakkan keukuatan rakyat beursaban-saban tanyoe. Beursaban-saban tanyoe. Bansigom donya dukong peugerakan ilée keukuatan rakyat. Seumoga beujiteupeue awaknyan, beujiteumakot awaknyan, bék lé na meusambong peungkhianat, nyan tujuan tanyoe ilée phon. Nyang keudua, keutika bansa geuka meusaboh, menyebut merdeka kembali, menyurukan merdeka kembali, maka peungkhianat nyan akan reulée deungon seundiri jih. Tapi meunyoe rakyat seungab, bansa seungab, dalam dan luwa nanggroe seungab, hana lé beurdaya peujuangan nyoe, nyoe akibat peungkhianat nyang paleng rayeuk lagoena. Sabe lôn peugah, maka tôb partai politik, tôb geudong wali nanggroe, bék na ureuëng-ureuëng pat mantong singoh jak meurumpoe untuk jeuet keu wali nanggroe, hana. Bék jak peugah lôn jeuet keu wali. Justru tatôb geudong wali nyan bék na ureuëng jitamong jeuet keu wali nanggroe, kareuna nyan kon wali nanggroe dari Peujuangan Aceh Merdeka. Nyan wali nanggroe dari pilihan PA, partai politik. Nyan adalah wali nanggroe nyang dipeukong huköm Indonesia di Aceh. Kon wali nanggroe nyang na lam sistem negara Aceh, nyang na wali negara nyang tunduk keupada huköm Al-Quran dan Hadis, kon keupada huköm laén. Nyan barô wali negara, barô jeuet tapeutheun. Ha, nyoe harôh neupaham. Meunan cit, si Muzakir Manaf kon lé Panglima GAM, pakon jih hana jinyatakan droe kon lé Panglima GAM, Panglima Pramuka, yue keudeh pakon jipeugah droe. Kareuna awaknyan dimeulalée, dibeurlindong ateueh Panglima GAM, tapi dikhianati TNA GAM, TNA inong. Nyoe nyang hanjeuet tateurimong. Masalah jih ka meunyeurah, sampaikan meunyeurah. Malah disut iluweue bansa Aceh oleh awaknyan uroe nyoe di muka dunia nyang ka lheueh lôn peugah sabe-sabe. Maka oleh nyan tafokus uroe nyoe. Silakan neutamong tafokus bak kiban cara tajak bak 6 uroe raya. Maka ureuëng droe nyang na lam siaran langsung, nyang na hubungan deungon ureuëng-ureuëng luwa nanggroe, neusambong luwa nanggroe. Ha, bahwa lakée dukungan, bahwa geurakan rakyat nyoe ateueh nan rakyat, kon ateueh nama keulompok. Kon ateueh nama KPA, kon ateueh nama Tripoli, kon ateueh nama Yusra Habib, kon ateueh nama Gurée Rahman, kon ateueh nama Musa Nantiro, kon ateueh nama ASF. Tapi u mandum ateueh nan nyan jeuet bri dukungan teuhadab bansa Aceh untuk geulakukan revolusi. Nyan nyang peureulée peugah. Subhanallah, singa panggong, adoe lôn meutuwah, junior lôn adoe meutuwah, Muzakir Daud, sampai lôn seungab laju untuk lôn peugét haba. Keutika droeneuh ka tampil keumbali. Mari geutanyoe tasambong ata uroe nyan gagal. Teungku Muzakir Daud dan rakan-rakan jajaran Muzakir Daud lintas timu beubeudôh keulayi. Beubeudôh, hanjeuet pré, hanjeuet dong, hanjeuet seungab. Beudôh keulayi. Jroh, nyan meunyoe kana Muzakir Daud, lôn ka lôn seungab lé siat untuk lôn peugah haba lanjutan. Pakon lôn seungab? Lôn teupeue. Nyoe kheueh junior-junior lôn, teungku-teungku lôn di wilayah nyang mantong kha-kha, nyang mantong pike teuhadab peujuangan. Nyoe nyang peureulée peugah uroe nyoe. Kru seumangat, Muzakir Daud, neusaba dilée nyang ingin tamong, neusaba ilée. Nyan peue peugah di geunta na gata, nyan kheueh ureuëng-ureuëng nyang memang ka mangat ngon peungkhianat. Nyan mungken kon darah-darah peujuang, kon darah-darah aneuëk syuhada, tapi tameudoá seumoga ureuëng nyan beusadar bahwa peujuangan Aceh Merdeka kon jak peukaya ureuëng padub droe, kon jak meuseunang-seunang, kon jak peukong sistem peungkhianat di Aceh. Di Teungku Geunta na gata nyoe, mungken hana tatuoh peue nyang na lam pikeran gobnyan, peue keuneuk jak poh bansa lom jih, peue jak peupanyang peungkhianatan di Aceh. Nyan teuseurah ureuëng nyan, teuh hana peue, hana peue tapeubengeh keu ureuëng-ureuëng lagée nyan. Peunteng keu ureuëng nyang ka muphom, keu aneuëk darah syuhada, keu aneuëk darah pahlawan, keu aneuëk darah ulama. Muzakir Daud, kru seumangat Teungku meutuwah. Neupeusaho bagaih rakan-rakan bubena. Bansigom lintas timu, lintas barat, lintas singoh. Kali nyoe tameudong, tameukong lom lagée sot. Maka bak 6 uroe raya, tanyoe tameusapat ilée. Tameusapat ilée, tapeugét duek pakat untuk tasambong deklarasi bahwa bansa Aceh wajéb sambong keumbali kepada peujuangan. Tulak pengkhianatan-pengkhianatan nyang na di Aceh, tulak mandum. Lheueh nyan tôb partai-partai politik, tôb segel mandum wali nanggroe nyan. Nyoe nyang sangat penting. Nyoe nyang sangat penting harôh neupaham di ureuëng droeneuh. Nyoe mandum geutanyoe ka meusaboh. Nyoe akan diplueng pengkhianat, nyang dukung pengkhianat payah meusaho lom geutanyoe, nyan nyang taharab. Uroe nyoe bah dimeuseunang-seunang ilée siat teuk dang-dang troh revolusi rakyat. Singoh mandum tasita harta-harta awaknyan secara langsung maupun secara tidak langsung. Hana lé hana-hana meu'oh. Jan inoe tapeulaku, bah teumakot awaknyan, meuhan teumakot. Meuhan mangat that dimeujak-jak lé, dimeuseunang-seunang awaknyan le péng. Dimeuseunang-seunang ijak u Jakarta, ijak u ho nyang galak ai. Ijak u Eropa, kapan saja awaknyan le péng. Bansa inoe deuk troe, hana soe peureumeun, TNA maté keudroe, hana soe peureumeun. Nyan lôn baca ata Panglima Singa Panggong, Muzakir Daud. Nyan adalah generasi pejuang. Apapun alasan, nyan generasi pejuang. Bék geuntar kali nyoe bansa Aceh. Beudôh meusaho untuk use pengkhianat. Nyoe peujuangan suci. Pengkhianat peujuangan suci. Hasil evaluasi lôn demikian. Insya Allah kali nyoe meuhase. Kru seumangat. Amin. Nyan. Kiban meunyoe darah peujuang peugah haba, Jafar hadir, Teungku meudukung. Subhanallah. Meunyoe aneuëk-aneuëk peujuang, meunyoe darah-darah peujuang cimeri dari statement, pasti geubri dukungan. Kru seumangat, Eri Adi, Bu Ponyot. Nyoe hana lôn peugah haba lé, nyang penting tafokus uroe nyoe. Revolusi rakyat nyoe wajéb tasampaikan dan tanyatakan bahwa perjuangan wajéb berlanjut. Nyoe hana ateueh nama keulompok-keulompok, hana. Mandum geutanyoe siap beusaban-saban ateueh nama bansa, ateueh nama rakyat. Nyoe nyang peureulée muphom. Jroh nyoe Teungku Muhammad. Ka lôn cok, diskusi harus santun, harus jelas, peuturi droe. Pat mantong neudong droe, peugah haba nyang judul jih Revolusi Rakyat. Nyan, meunan kheueh Teungku Muzakir Daud. Tanyong laju, peue maksud? Peue nyoe bansa Aceh jih atawa kon? Meunyoe kira-kira kon bansa Aceh, teubiet dari siaran langsung nyoe, hana peue jak di keunoe, hana peue jak peugah-peugah haba nyang kon-kon. Si Teungku Geunta nyan, peue nan jih Geunta, Geunta na, peue nan nyan? Toh, na, Safrizal, na lôn syedara. Maju, maju, hana geuntar tanyoe. Bék teumakot ngon peungkhianat-peungkhianat padub droe nyan. Bék na nyang teumakot. Aceh nyoe milék bansa Aceh. Ya, Wadi Mota, meunyoe ka tamaju hana istilah lé, trok surot. Harus tajalankan peue nyang ka tameurencana. Insya Allah meuhase. Allah bi. Amin. Amin ya rabbal alamin. Saleuem Murdani. Hana panas. Geutanyoe teutap ngon peungkhianat nyang halang-halang geurakan bansa Aceh, hanjeuet tabiarkan. Nyan kon panas. Hanjeuet tabiarkan. Bék dikira tanyoe nyang teumakot, awaknyan nyang kha inoe. Kareuna geutanyoe ka taseungab, maka awaknyan sang-sang kha. Hana kha peungkhianat, padub droe sagai nyang po Aceh bansa Aceh. Nyoe peureulée teupeue Saleuem Murdani. Nyoe kon masalah geutanyoe panas. Peureulée tapeutrang. Toh nyang memang bijéh peungkhianat, toh nyang memang bijéh peujuang, toh memang bijéh-bijéh nyang beutôi-beutôi bansa Aceh, darah ma Aceh, lahé lam pruet ma ureuëng Aceh. Nyoe nyang peureulée peugah. Faisal Sal, beutôi maju lanjut. Anwar Anwar, lanjut gurée. Nyoe nyang beutôi-beutôi lagée nyoe. Meunyoe masalah beda, peugah droe soe ureuëng nyan. Bék na kalimat-kalimat hana dah, tamong lam siaran langsung, diskusi. Nyoe barô beutôi. Tabuka secara lebar. Kru seumangat, Saleuem Murdani, Faisal Sal, Anwar Anwar. Kru seumangat keu droen mandum. Saleuem peumulia lôn sabe-sabe keu droen. Kru seumangat, kru seumangat. Bansa lôn. Lôn hana kon kana beungèh. Malah lôn buka pintoe meu'ah keu ureueng-ureueng droeneuh. Cuman bèk jeuet keu sebagai penghalang penghadang. Bèk jeuet keu sebagai ureueng nyang menghalangi gerakan rakyat, gerakan suci untuk talakèe keadilan, untuk tausé pengkhianat dari Aceh. Bèk jak halang-halang. Meunyoe droe pengkhianat tamong keunoe, bi alasan. Peue maksud? Nyan baru beutôi. Jroh, Ramli Usman. Jim Kel, lanjut terus. Kru seumangat, teurimong geunaséh Teungku Jim Kel. Saleuem keu mandum rakan. Uroe nyoe bak 6 uroe raya tafokus pat mantong na link droeneuh, peue na link Teungku Musa Natiro, sampaikan. Ureueng-ureueng nyang na link Musa Natiro, bahwa uroe nyoe hana ateueh nama Musa Natiro, ateueh nama bansa. Meunan cit nyang na link Isyur Asnawi, utoh, atau na hubungan deungon Gurèe Rahman, atau na hubungan ngon Yusra Habib, sampaikan bahwa nyoe gerakan rakyat. Bèk na nyang halang-halang. Bi dukungan, beumeusaboh droe teuh mandum. Tapeunyata bak donya, tapeunyata bak nasional, tapeunyata bak bansa teuh. Uroe bansa Aceh han tem jeuet keu lamiet. Bansa Aceh han tem jeuet udép yub peunjajahan. Nyoe nyang peureulèe peugah syedara-syedara lôn. Muhammad Muhadir Muhammad, nyoe lôn baca sidroe-droe. Meunyoe beutôi bansa Aceh, cit seupakat mandum. Tapi meunyoe kon bansa Aceh, hana seupakat, jak ho laén keudéh. Nyang meunan lah kira-kira. Jadi nyang ka beutôi, Muhadir Muhammad, meunyoe ureueng Aceh, meunyoe bansa Aceh, meunyoe darah Aceh, cit göt su-su. Hai geupeubuet, geumeudoa, geudukong. Kon jak halang, kon jak hadang. Nyang payah tanyong pat ureueng chik, payah tanyong nyang kira-kira meuhalang-meuhalang nyan. Ha, jroh Teungku Muhammad. Meunyoe hana neuseuôt di ureueng droe, meutamah meurajalela nyan. Ikira ka that awaknyan. Neuseuôt, tetapi bèk neupake. Ha, bèk meukheun-kheun, meuancam-ancam bèk syedara lôn. Geutanyoe saboh bansa teuh. Mungken ureueng nyan teungoh mangat ngon pengkhianat. Teungoh na ibi-bi kupi, teungoh na ibi-bi rukok mungken. Tapi udép bansa Aceh kon saboh bungkôh rukok. Keumuliaan bansa Aceh kon ibi kupi. Tapi keumuliaan dan martabat bansa Aceh adalah merdeka ateueh gaki droe, ateueh udép bak bumoe droe. Nyan harga, harkat martabat bansa Aceh. Saleuem Murdani, Presiden, aci neuhôi Musa Natiro ilèe sigoe beugeutamong lam live nyoe. Nyoe keuh ureueng-ureueng droe eunteuk nyang neupeugah, hana jeuet lôn hôi. Meunyoe memang geutamong keusadaran, tamong keudroe. Hana istilah lôn jak hôi-hôi. Tamong keudroe, nyoe teubuka, ka lôn bi ruang. Tapi teuntèe ureueng-ureueng nyan jeuet geupeugah haba rot likot, hana meudalèh. Nyang penting geutanyoe-tanyoe bansa meusaboh teunan bansa. Hana ateueh nama sidroe-droe ureueng. Hana saboh komunitas. Meunan cit wahai bansa lôn, nyang teuntra agam, teuntra inong bansigom Aceh, dan nyang ka meusipreuk bansigom donya. Beudôh sigoe nyoe, beudôh saban sehari, hana ba ateueh nama TNA, tapi ba ateueh nama bansa. Meunan cit wahai Tripoli, nyang mualimin-mualimin dum, nyang barokon ka disut iluweue droe aneuk peuté si Malik ngon Muzakir Manaf, uroe nyoe beudôh. Bèk sampai geutanyoe hana yum lé di mata awaknyan. Padub droe awaknyan peue tateumakot. Beudôh meusigoe teuk mandum. Hana ba ateueh nama Tripoli, tapi na ba ateueh nama bansa Aceh uroe nyoe. Mandum geutanyoe taba simbol ateueh nama bansa Aceh, yaitu Duta Revolusi Rakyat. Nyoe nyang lôn himbau bak droe mandum. Munawar Meurasa, Allahu Akbar. Pasti meunang tanyoe Teungku. Amin, amin, ya rabbal alamin. Nyoe geutanyoe bansigom donya, nyoe ka na Teungku Muzakir Daud. Nyang uroe nyan meunan cit, gobnyan na sajan geutanyoe. Cuman gobnyan geuteupeue pakon hana meuhasé tanyoe, kareuna uroe nyan na kheueh corona, lheueh nyan dihadang, dihalang oleh peue mantong. Kemudian geutanyoe nyang ka dihadapkan deungon Pangdam Polda, hana sipoh sinyak watèe masa nyan ék taganyang, ék talawan, sabab awaknyan ka dilapor sigala macam keu geutanyoe. Namun watèe nyan pun geutanyoe gohlom siap, maka kali nyoe geutanyoe tapeusiap, ukeue nyoe geutanyoe tapeusiap saban sehari, tadong beukong, meunan teugong lagèe teupula kali nyoe, bansa lôn, beudôh tanyoe mandum. Nyoe nyang bansa lôn paleng seutia, Teungku Muzakir Daud, geudampingi lôn, geujak dari timu. Hana lom watèe nyan ureueng laén nyang dampingi. Nyan nyang jeuet keu saksi. Kiban, meunyoe gobnyan jih, peue pasti akan geukheun barangkapeue. Teuntèe nyang geuteupeue, kareuna memang darah peujuang, geuteupeue peue nyang talakukan barokon. Nyoe neupaham. Kru seumangat. Nyan meukana Muzakir Daud sidroe teuk, dan nang Zakir-Zakir Daud laén dum ho, meusaboh, meusaboh mandum tanyoe. Nyang panglima-panglima gagah meusaboh, TNA GAM, TNA inong meusaboh, bak 6 uroe nyang taduek pakat ilée. Kon tapeuduek revolusi rayeuk, tapi taduek pakat. Taduek pakat ilée geutanyoe untuk tapeusiap tanggai padub untuk tagerakkan revolusi. Nyoe nyang peureulée neupaham di ureuëng droeneuh. Tapi troh hana bataih, silakan troh aju tapeugöt deklarasi bersama. Nyoe lôn bithée bak ureuëng droe, ureuëng luwa, ureuëng dalam, ka na dukungan nyang saban. Nyoe beuneupaham uroe nyoe. Kali nyoe beutôi-beutôi tameusaboh droe teuh ban seunisab lagée doa. Uroe nyoe beutôi-beutôi taba ateueh nama bansa Aceh. Karena nyang jeuet peuhanco sistem peungkhianat nyoe keuh ateueh nama keukuatan rakyat. Hana cara laén, syedara-syedara. Hanjeuet neujak keulompok-keulompok, karena awaknyan kong peungkhianat nyan. Hanjeuet neujak ateueh nama komunitas-komunitas laén. Karena awaknyoe jadi dilapor geutanyoe segala macam. Tapi jak ateueh nama bansa, apa-apa risiko, tacok tanggong jaweueb bersama-sama. Dan lôn di garis depan nyang paleng rayeuk lagoena lôn cok risiko. Asai na ureuëng-ureuëng droeneuh mandum. Bék enteuk na peusalah-peusalah, na ini, na itu. Bék na deungoe peungkhianat-peungkhianat nyang diba fitnah sepanjang masa. Nyoe beudôh syedara lôn mandum. Beudôh. Safrizal. Jroh. Tamong Teungku adoe lôn, Teungku lôn nyang meutuwah, Teungku nyang gagah lagoena Muzakir Daud. Tamong, atau lôn peutamong, neusiap-siap laju. Muzakir Daud. Umat. Teungku Muzakir Daud, panglima muda nyang gagah lagoena, singa panggong. Neu'add mantong, neu'add mantong lôn cok, lôn seutôt hana lôn teumé. Neu'add, neu'add. Muzakir Daud. Muzakir. Hana tamong Muzakir Daud. Neu'add mantong. Göt Teungku Munar, nyang keu Teungku Muzakir Daud, Panglima Muda. Neu'add bak lôn, jeuet lôn cok. Nyoe lôn mita hana meuteumé. Hana meuteumé Muzakir Daud. Jamil Kel, beutôi. Presiden ci undang Teungku Zakir Daud sigoe. Ka taundang, hanjeuet taundang, hana lôn tu'oh undang sinoe. Harôh geutamong keudroe geuh. Peue kana ka peunoh le that ureuëng lakée tamong? Mungken kana peunoh hai teubiet. Hai teubiet, kana le that ureuëng lakée tamong. Teungku Ramli Usman lôn tamah. Teungku Ramli Usman lôn tamah. Jadi ramé nyang lakée tamong, peu kheueh, hanjeuet tacok lé nyang laén, hana lôn teupeue, ka lôn usahakan hanjeuet. Nyang jroh, nyang peureulée lôn peugah, bansa lôn. Droe-droe nyoe adalah bansa nyang na maruah, nyang na martabat. Hanjeuet udeb lagée nyan laju-laju dipeungeut oleh peungkhianat. Diék lanya geutanyoe maté-maté, udeb-udeb diék lanya. Beudôh mandum. Lakée peurhitungan, bi peungadilan rakyat, sita harta-harta awaknyan, ikat awaknyan. Lakée tanggung jaweueb, ho ka beudé bansa nyang ka dikoh-koh, lakée tanggung jaweueb. Kiban TNA GAM, TNA UNO hana diurôh, lakée tanggung jaweueb. Aneuk yatim janda nyang hana diurôh, lakée tanggung jaweueb. Dan pak luyak bansa, lakée tanggung jaweueb bak awaknyan. Bék dimeuseunang-seunang, bék dimeucuca-cuca. Nyoe nyang peureulée tabeudôh kali nyoe. Saleuem Murdani, teumpat memang teungoh tapeurtimbangkan dilée pat nyang terbaik. Insya Allah dalam watée 15 uroe sigohlom 6 uroe raya ka tabithée. 15 uroe sigohlom uroe raya ka tabi thèe. Beuh, inoe gohlom tabi thèe, teungoh tamita teumpat nyang teupat. Nyoe hanjeuet tacok lôn tamah kana ramé, peu kheueh kana ramé ureuëng tamong, maka hanjeuet, han langsong jeuet cok. Pangkas Saudara, Pangkas Saudara sedang menonton, kru seumangat keu droeneuh mandum. Lintas Barat, Lintas Timu, Lintas Teungoh, geutanyoe saboh bansa teuh beudôh kali nyoe. Ateueh nan bansa teuh, ateueh nama rakyat teuh, kon ateueh keulompok-keulompok, kana han ék lé tapreh keulompok-keulompok. Hana lé jalan sapeue nyan, maka beudôh ateueh nama rakyat, ateueh nama bansa. Bansigom donya. Meusapat droe bak 6 uroe raya, taduek pakat ilée. Bila kali nyoe teujadi peunghadangan, deumi Allah, lôn pastikan beureutoh prang kali nyoe. Luar biasa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Teungku Muzakir Daud. Jroh. Subhanallah. Nyoe barô su-su panglima, nyoe barô su-su teuntra, nyoe barô su-su fisabilillah. Beudôh syedara lôn mandum, beudôh syedara lôn mandum kali nyoe. Nyoe hanjeuet lé mundur kali nyoe, hanjeuet lé tamundur syedara lôn. Apapun resiko ketika nyoe ka bersama-sama. Apapun, apapun resiko. Uroe nyoe tagom droe teuh ban Aceh. Tapi bak 6 uroe raya, cuman ureuëng-ureuëng droe nyang siap dong ikeue, tameusapat ilée, tameusapat ilée. Tapi ketika ureuëng-ureuëng droe troh bak deklarasi nyan, meujuta jih hana meudalée. Neujak aju. Nyang penting untuk 6 uroe raya nyoe, tapeugét saboh pertemuan deklarasi untuk tanyatakan droe teuh bansa Aceh siap peue mantong ukeue. Nyan nyang peureulée lôn sampaikan. Rahman, oke, sedang menonton. Sabil sedang menonton. Game Kel. Game Kel kon han geutamong kadang sinoe kana padat ureuëng tamong. Mungkin nyang tamong nyoe ka hanjeuet tacok, tacilon cok toh nyang kira-kira jeuet tamong. Nah, Teungku Saputra lôn cok, meuikot lôn cok dari ateueh, miyueb, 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 miyueb. Jroh hana peue dah hana geutamong kali nyoe Teungku Muzakir Daud, Panglima Muda. Meunyoe memang jeuet neu-add, na ci add. Na ci add bak lôn, jeuet lôn cok, asai kai meunan add lôn cok. Jadi nyang laén antri lé. Panglima Muda, nyoe le that ureuëng lakée tamong droeneuh siat, meunyoe jeuet neutamong, tamong. Nyoe kok meusidroe hanjeuet tacok. Mandum ka lôn tamah hana nyang jeuet tamong. Pakon man? Biasa jeuet tamong laju. Tidak ada jawaban dari tamu. Nyan peue sabab man? Jroh, tapi hana peue-peue deungon na Teungku Muzakir Daud sajan geutanyoe lam siaran langsung nyoe, nyoe ka saban lagée hadir. Ha, karena kamoe jeuet komunikasi rot likot. Dan geutanyoe mandum jeuet lôn, karena ka lôn bi nomor telepon jeuet neukomunikasi rot likot. Nyang sangat penting, geutanyoe mandum beusaban sari neusampaikan bak rakan-rakan, bak jaringan. Semua geutanyoe teutap tapeulaku ukeue nyoe bék na nyang gagal. Hana lé istilah gagal kali nyoe. Apapun risiko cok bersama. Bék neuyue bak lôn sidroe, bék neuyue bak kamoe bak Muzakir Daud ateueh nyang peuduek droe sagai. Nyoe Muzakir Daud saksi. Nyang na preh dalam posko cuman ureuëng padub droe watée nyan. Tapi meunyoe di jalan geupeugah ka meujak-jak. Tapi hanjeuet tameusalah karena dihadang, dihalang. Lhée boh surat dikirim oleh KPA, oleh PA, oleh DPRA. Nyang dikirim surat untuk dihadang. Jadi meunyoe neupaham, teuntée geutanyoe uroe nyan gohlom siap that karena corona. Teuntée hana mampu tajalankan karena kamoe panoe padub droe sagai. Nyang dari Australia padub droe, Teungku Zakir Daud dan laén-laén na rakan padub-padub droe teuk nyang jak, teuntée hana sesuai deungon keukuatan nyan nyang tapeulaku. Tapi nyoe keuh nyoe ka tapeugöt duta revolusi rakyat lé. Tapeugöt duta, duta nyan peuwakilan mandum droe nyang siap dong di garis depan, nyang siap dong di saf keue. Nyoe keuh nyang peureulée neucok telepon lôn, neuhubungi. Bék neupeugah hana kompromi, hana mupakat. Nyoe keuh tamupakat. Ka tabuka diskusi, ka 15 uroe ka tabuka diskusi lewat Zoom dan pat mantong, dan lewat siaran langsung. Nyoe nyang peureulée neupaham di ureuëng droeneuh. Meunyoe meurasa droeneuh darah Aceh beudôh kali nyoe, beuna keusadaran, beuna rasa keterpanggilan, selamatkan tanoh ié teuh, selamatkan bansa teuh, selamatkan peujuangan. Nyoe nyang peureulée uroe nyoe keusadaran. Deungon ka tabuka publik lagée nyoe beuneupaham di ureuëng droeneuh. Bék na eunteuk peusalah-peusalah. Hanjeuet na nonton ureuëng droeneuh nyang po Aceh, bansa Aceh. Ka lheueh neunonton peungkhianat kiban jipeulaku tanyoe. Ka lheueh nonton partai-partai kiban jimeunari-nari ateueh peurintah tanyoe. Tôb, segel keudeh partai. Seumoga awaknyan sadar. Segel keudeh geudong wali. Bék jak meucuca sinan, jak meueuforia sinan. Nyoe nyang peureulée neupaham di ureuëng droeneuh. Jroh Panglima Muda, nyoe keuh nyang jeuet keu masalah. Mandum hanjeuet tamong, biasa jeuet tamong. Meusidroe nyoe le that ureuëng lakée tamong, hanjeuet tamong. Ka keuh hana jeuet tamong kali nyoe kareuna le that meuikot. Meuikot ka di-add untuk tamong. Akhé jih ka keuh watée tacok mandum gagal. Ha, nyan tu. Nyan, Mustari. Beutôi. Meunyoe dihadang, tamuprang lom Teungku. Jroh, lanjut. Beunang peue-peue kali nyoe. Nyoe nyang sangat penting. Ka lôn ulang, Wadi Mota ka lôn peutamong, hai tem cit. Tapi meunyoe Zakir Daud hana leumah. Hana leumah inoe. Lôn tuléh pun hai teubiet. Nyoe ureuëng, Mustari ikot, Muhadir Muhammad ikot, Faisal Sal, Rahman oke, lakée tambah cit. Nyoe pat permintaan tamu, izinkan pemirsa mengirim video untuk bergabung dengan siaran langsung anda. Anda dapat menambahkan kapan saja. Pakon hanjeuet man. Nyoe Muhammad RG, ka lôn tamah. Beutôi. Peumaté lé, beutôi. Muhammad, Muhadir Muhammad, nyoe peundapat göt. Ka göt, lôn peumaté lé siat, tamong keulayi. Nyan peundapat göt that. Ka beutôi.